Oke, selamat pagi. Sedang bermain di rumah teman, belajar membuat bonsai. Ya, ini bonsai arben. Ini bonsainya. Lumayan, bonsai kecil, ukuran kecil. Ya, coba berkebun. Dan ini bonsai yang sudah namanya sudah ini bahan, masih ada bahan juga, bahan sedang berjemur. Ditemani sekalian dengerin burung-burung juga ya, burung-burung beranjangan, atau kalau di Sundanya pitimplik ya. Enak ditemanin ya, untuk menemani sambil ngopi bareng bersama teman, dengerin burung sambil lihat bonsai. Ya, cukup itu aja dulu teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Devantika 55 Siar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.